Шупашкара ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Турцирен делегаци ҫитрӗ. Икӗ ен 10 ҫул ӗнтӗ туслӑ. Анталия администрацийӗнче тӑрӑшакансемпе бизнесменсем хула пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа тӗл пулчӗҫ. Шупашкарпа Антали ҫыннисем пӗр-пӗрин патӗнче пӗрре мар пулнӑ. Иртнӗ ҫулсенче икӗ ен медицина туризмне йӗркелес ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Антали ҫыннисем хӑйсен пулӑшӑвне сӗннӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн тӑрӑхра ресторансем уҫас тата ют ҫӗршывра ҫурт-йӗр туянас пирки калаҫнӑ. Хальхи тӗлпулура та Турци делегацийӗ Раҫҫейпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Чи малтанах хула хуҫалӑхӗн тытӑмне аталантарас енӗпе хатӗрленӗ проектсене пӑхса тухасшӑн. Хула пухӑвӗн депутачӗ Дмитрий Никаноров икӗ ҫӗршыв туслӑхӗ ҫулсем иртнӗҫем ҫирӗпленсех пынине, ӗҫлӗ калаҫупа кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Пӗрле туса ирттернӗ ӗҫсемшӗн тав турӗ. Антали хулин хуҫалӑхӗ пирки Шупашкар депутачӗсем аван пӗлеҫҫӗ. Леонид Черкесов Турци хули лайӑх аталаннине палӑртрӗ. Унта тасатакан ҫӗнӗ йышши биологи сооруженийӗсем вырнаҫтарнӑ. Хула службисем пӗр-пӗрне хисеплесе, пулӑшса, ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пуян опычӗ Шупашкара малашлӑхра аталанса пыма пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре мӗнпур услови пур. Пирӗн тӑрӑхра ӗҫрен хӑраман ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк лайӑх. Атӑл шывӗ ҫеҫ мӗне тӑрать. Шупашкара чи малтанах тирпей-илем кӳмелле. Культура, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене юсамалла, инфратытӑма аталантармалла. Шупашкара никӗсленӗренпе 550, чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май хулана тӗпрен улӑштармалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 25 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хӑш-пӗр проектсене пурнӑҫлама Антали пулӑшӗ. Кун пирки вӗсем журналистсемсӗр уйрӑммӑн калаҫрӗҫ. Олесь Русаков, Николай Яковлев, Республика.